Matthai bung 19 cang 26b kan siar a si len, Pathian hrangah cun ziang hmuahhmuah a cang thei timi kan hmu. Curuangah na nunnak ah ruahsannak hnget nei ringring aw. Pathian zumtu na si vekin na tonmi le na kiangkap ih thil thleng ruangah ruahsannak hlo in nung hlah. Ruahsannak nung Pathian ah nei ringring aw. Ziangahtile ruahsannak in kan nun hi a cakter. Ruahsannak in hmailam pan huamnak in pe. Ruahsannak in hlawhsamnak ihsin thathar la sal dingah in bawm. Ruahsannak in kan kekar a cakter. Ruahsannak in hlawhtlinnak ah mi a hruai. Ruahsannak in nehnak le ṭhansohnak in pe. Ruahsannak in tumruhnak, tuartheinak le zuamnak in pe. Ruahsannak in fimnak le thiamnak ah in hruai lut. Ruahsannak in Pathian ih tumtahnak kan hnenah a thlengter. Curuangah ziangvek dinhmun si ah na ding hrih a si khal len, hmailam ruahsan in nung aw. Pathian in ka nun in hruai ding, ka harsatnak lak ihsin in bawm ding tiah ruahsannak hnget nei aw. Ka hnaṭuannak ah ka hlawhtling sal ding ti ruahsan aw. Kan nupa nun pehzom awknak khal a ṭha sal ding ti ruahsan aw. Kan natnak ihsin Pathian in in damter sal ding ti ruahsan aw. Ka fanu, ka fapa, ka nupi lo le ka pasal hi Pathian in a thleng leh ko ding ti ruahsan aw. Kan tumtahnak hmunah kan thleng lai ding ti ruahsan aw. Kan ṭuanbangnak rah kan khawm leh sal ding ti ruahsan aw. Kan tuarnak, kan harsatnak le vansannak hi Bawipa in lungawinak ah a cangter sal ding ti ruahsan aw. Kan hlawhsamnak hmunah kan hlawhtling sal ding ti ruahsan aw. A san cu Bawipa thaw cun ziangkim hi a cang thei thluh a si. Thanau in beidong mei hlah. Atu ih na tonmi harsatnak, remcaan lonak ruangah ruahsannak nei loin um men hlah. Ruahpi cem zet in ni hmu thei lo ih mi a tuah hnuah ni thar suak sal cun lungawinak a thlenter sal bangin na ruahsannak in lungawinak sungah Khrih thawn a lo thlenpi ding a si. Curuangah na nunnak ah ruahsannak nei aw.